Talon ka, talon. Talon. Talon na. Yan, very good. Talon. Talon. Yan. Ganyan lang ha. Hawak lang ha. Sarap? Sarap? Talon ba? Talon. Yan. Talon. Talon. Papakita natin kailan sila. O, tumbling ka, tumbling. Tumbling. Talon. Talon. Huwag na kumita. Talon ka. Hindi ka naman tumatalon eh. Talon ka, talon. Talon. Yan. Isa. Hindi kami dali. Dali, may daan na. Sabi niya. Talon ka, hindi ka naman tumatalon eh. Talon. Talon ka, ganun oh. Sige na. O, sige. Ayun na. Eh. Parang ganun ka rin. Hindi pwede. Tuloy mo, te. Tuloy mo lang, ha? Ano? Ayaw mo na? Oh, gusto mo diba? Oh, ayan, sige. Oh. Ayaw mo na? Oh, ayaw mo na, di ba? Napayatan mo na ba, May? Ayaw mo na.